Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 2017 Maricor 2 tarík, bicíbbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Kofi Annan Komisonore mozbutir sáte himayot gorér Yuropiyan Yuniyone. Rohingyar mamilare hókumote hál nogorí Insani Hókor Kaunsilore gorér tonkid. Mongdor elakar mazé armatta hámla goríbar toiyari gorér hoói bebuniyadi lagaiyé ilzam. Thailenot motor sezar hókum óiye dé Borma decóitta dui zonor guzaric nogoré kobul. Hóboror tofsil. Arkanor mamilar babote hál edde cánti ar torokki goríbar mocuwara dibálla Aung San Suu Kyi ye banaiyé dé Kofi Annan Komisone mocuwara dibou dé iínor intezar gorí Bormar hókumote wokto mozin towajjo di fare fán Yuropiyan Yuniyon edde membar dec ókkolottí Bormar hókumotor monsubar mazé sát di hósela boçái zorurot foribóu dé teknikal modotor intezam gorón sá buli Kofi Annan Komisone sefaric goijjé. Ziyánor hóselar zoriya Bormar raijjo behétor insani hókdar bonibar boló faibóu ar Arkan torokki goríbar zimma yó loi faribóu buli yó hoiyé. Aung San Suu Kyi re Arkanor doura gorí hókumotor intezamir babote anfaradi hósela don sá buli hoiyé yó mocuwara diyé. Ziyánor zoriya dec bidecor emdadi somaj ókkolor armatta himayot ó hásil óibou. Lekin Bormar insani hókor halotor babote Yuropiyan Yuniyone hás sinta gorédde endilla Bormar babote faisala ekkán tuli dibou buli Yuropiyan Yuniyonor nomaindaye aijja zahér gorí diyé. Arkanor mamilallá UN Insani Hókor Kaunsilor niyomor ijlas unsol tokkar hissar mazé ziín gorér iín Arkanor mamilar hissa nobanai mamilare hál gorédde endilla óo foribóu buli Suizarlendor cóor Jinibat gorédde 34 mattar UN Insani Hókor ijlasot Bormar torfottí bidec wozarar naib wozir U Kyaw Htin e hoi eterazi tonkid goijjé. Insani Hókor Kaunsil hoóde íba insani hókor hifazot boçáibar intezam gorédde, ére insán bekkúnor hókor hifazoti boçái diya foribóu dé. Dec bekkúnor faidalla óo foribóu dé endilla noóile Insani Hókor Kaunsilor intezamir uottí biccác uri zaibóu hoiyé yó tonkid goijjé. Mongdor elakat armatta hámla goríbou hoi militarir hóboror ijlas zibá gelle 28 tarikot Bormar rajdán Naypyidaw mazé goijjé, íbar mazé Jeneral Mya Tun U ye ilzam lagaiyé. Oktobaror 9 tarikot hámla óiye hoódde íba 30 nouwa hátiyar aijjó tuwai nofadde iín loi uddúa hátiyar hodún nái dé dhaiyótti faiyé dé iín loi hámla goríballa toiyari gorér buli fakka hóbor faiyé fán gorí hoiyé. Arkanor uttor dákot militarir karwaire elaka hísafe gelle macor 1 tarikot tiya gorái felaiyé. Elakar nizam óiballa decór bútoror wozarattí dóri militarir hifazotot zimma loi anjam der buli yó hoiyé. Ziín siyasi faida tuli U Ko Nir acámi dóribattí diyan laribar kucíc gorér buli decór bútottí siyasotdan ókkole tozkara goijjé. Thailenot Briticor zuri dui zonore mari felai ek zonore bolatkar goijjé dé hosúri loi Bormar decóitta dui zonore mootor seza hunaiyé. Decóitta dui zon Win Zaw Htun edde Zaw Lin or torfottí ítarar wokile apil goijjé, gelle macor 23 tarikot apilore inkar gorí felaiyé buli hoiyé. Decór raijjo tokkar adalotot akéri tokkar guzaric goríbar 30 dinor bútore mouka di raikké. Hás gorí Thailenot mootor sezare hákikotot moot nodi lamba seza hísafe ziyalot raké dé bicí asé. ANIr hóbororé towajjo di diyan diyó dé yíanolla cúkuriya.